Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Kok ado kato-kato nan salah di dalam adekan pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Yo model tu, Pak, Bu. Yo. Hutang wak sabagai hamba Allah bausaho. Oh iyo, sanak yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, awak buka malam Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Malam Minggu jo Minggu malam, awak libur. Khusus malam sajo. Awak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.